Para pakapilas kabataan. Bay-an mo ang speech ko kada barangay, gina-upload namon ra sa may YouTube. Ti YouTube kag Facebook. Ti dyan pa lang maman-an mo ro trending kon may gasibaw-sibaw kanimo. Makita nyo ra dyan sa YouTube, i-type mo lang ang Kap Rex. Nan, magwa ra dayon sa YouTube ang speech ni Kapitan Rex ang nagligad nga adlaw. Ti ginaamo ko duran. Tulad dya kon maubos anda kahambal karan, i-type da lang ra to ngaran da. Magwa ra sa YouTube. Insaw tama ra ka importante. Kay kaduro-duro ka taga-Janiuay nga sa may abroad. Sakto? Kay sanda tana karan may mga internet ra tuya. Ti indi namo ra to maadtunan kag pangampanyahan sa Macau. Indi kami pangampanya to sa India, sa Canada. Pero kon mapamatian nanda ang pamulong-pulong ni Pastor Nonoy, ang pamulong-pulong ni Kap Rex, ang pamulong-pulong ni Tito Larry, ang hambalanon ni Engineer Gomez, ang panghimanwa ni Vice Joe Macaya, basi maengganyo pa tanda karan. Kay insaw, kon maengganyo sanda, sangka order da lang kada bilog dang pamilya da ra. Bisan paano. Amo ra ka importante nga kada libot namon sa kapira namon ro nga libot, kon inyo makit-an, hulagan gid takun, hala, sa ka pang-shot nga pang-shot. Kay importante ran. Nan. Ako gali si James Ayan Aliado Adelantar. Sa inyo madumduman, nakapadalagan do ako sang nagligad. Independent lang. Ako lang takun isa. Ti tulad, indi ro daan ako magpadalagan, apang sa klaro nga pagplastar ni Tito Joe kang ana nga tinutuyo, sa pagkamatuod, naengganyo na ako. Sang urihi nga nagtipon do namon ang amon grupo, daw patas man kang hambal kang isa ka leader naton sa Danao gaina. Ako na kanami kang inyo nga grupo, kainsaw, tamanyado. Kon ano nga tamanyado, kuna ti may garepresentar sa mga barangay, dyan si Kap Rex. Amay gid ra tana kag karupi, inyo gid ra tinyo. Pira ro ka dekada nga may nanindog, nagtuyo magpadalagan nga taga-Agkarupi nga konsehal sa banwa. Kasan-o ang pinakaurihi nga madumduman nyo? Waay. Ano ang mensahe na karan kaninyo, gi? Kag ano ang kaimportansya na kadya nga gintipon na kamo sa birthday na, bisan tana gaprangka kanamon nga waay tana ti handa? Ang purpose kag tinutuyo na kadya, gi, ibangon indi lang ang ngaran kang mga aprobitsar. Ibangon indi lang ang ana kaugalingon nga tindog. Kundi ang kawsa nga ginatindugan ni Kap Rex, kon inyo gid pamalandungan ti madalom, kawsa dya kang taga-bukid. Kawsa dya kang taga-uma nga matuod-tuod. Kawsa dya kang mga taga-giya. Amo ran ang tinutuyo na. Ti masarangan ran ni Kap Rex sa padaog kaugalingon na. Sabtan nyo bi ako. Masarangan na? Mapadaog na kaugalingon na to sa poblasyon? Mapadaog na kaugalingon na sa ubos to? Indi. Pero kon ang isa kag isa kaninyo may mga motor giya, ukon kada isa dulhog nyo tuya sa Dizon, sa TO, sa tunga tinda, tindugan nyo kag iulayhon nyo ang ngaran ni Kap Rex Aprobitsar, ang ngaran ni Pastor Nonoy Marte, ulayhon nyo ang tanan namon nga ngaran. Ang 10-0 nga ran, may posibilidad nga mabaliskad, indi? Mabaliskad, insaw. Kon buligan nyo kami isa kag isa. Ano ang hambal nanda haw? 10-0. Bisan isa, waay ti may madaog kanamon. Insakto ran. Ano gid amon bugal haw? Sin-o sa posisyon tulad, mga ultimo dyang mga tawo mo. Huod, di ba nga nanda kadya ginakonsyal sang una? Huod, di ba nga nanda kadya nangin municipal administrator? Tuod ran, sang una. Ugaring bangod sa mga nakaratabo, tulad gabalik sanda, di para dya sa kawsa da. Pwede ro sanda kadya pahuway-huway mo. Ano buul-un mo kay Engineer Gomez, ha? Diin lang may matawhay, aw. Mag-SB member ikaw, kung mangontraktor ikaw, ti milyones to sa syudad. Kag magpa-aircon. Mas tawhay obra ni Engineer. Diin man matawhay nga maglibot si Tito Joe Macaya kang anang tubo, kag magpahunay-hunay to sa Passi. O kon sagad ka, bay, sa ospital ako. Bay, sang bata ko may rabies, kinahanglan na, amo kadya. O. Diin mas matawhay, aw, si Kap Rex tuya sa may La Paz kag magnegosyo, tapos nakatermino na. O kon sagad nyo ka kuti nga kuti, mangud gi. Diin mas matawhay magtatap, kapanong na. Kag sumulunod na si Pastor, o kon mapalibog pa kang problema kang taga-Canawilian to, kang mga taga-diin pa to, taga-Cuyot. Nga ana problema, dapat giya lang. Diin mas mabudlay, haw. Diin lang mas matawhay kay Tito Larry. Magpahuway-huway to sa negosyo na kag magbaton, di napaabot kang mga abogado na nga bata. Mas matawhay ang pangabuhi na. Diin na mas manami magpa-aircon to si Tito Sok sa Lilo. Kay gabalik giya. Kag magpakutot duman nga nusok ang amo kadya, hon, iyo ko aday ka amo kadya. Ginaplastar na mo ran isa-isa. Patas man kang amon mayor. Mas matawhay magbaton ka 50 mil, 100 mil, 200 mil nga acceptance fee kang kaso. Kaysa sagad kaatubang ang problema nga nabilin kang mga lideres sa tulad nga ara tubangon namon. Mas mabudlay ran. Pero, patas ni Kap Rex Aprovechar, bisan waay-waay tana sa Biyerde, Natdad, nahingasog nga matipon na kamo tanan sa isa lang ka kawsa. Tulad, hambal nanda, waay kami padaog. Matuod ran. Hambal nanda tuya, kami mga pinurutan nga mga kandidato. Matuod ran. Hambal nanda kami tungaw nga nag-away sa karbaw. Matuod ran. Pay nalipat sanda mahambal. Nga dya tana tungaw, kamaan magbato sa karbaw. Lain tana ang tungaw, nagapakarbaw-karbaw. Kita nyo ang diperensya? Nalipat sanda nga ang dya nga grupo, amo dya ang grupo nga gabatas kang matuod-tuod nga sitwasyon ka taga-uma. Sin-o ang nagauli sa karupe nga may kandidato nga taga-bukid daw? Ang una, ang grupo ni Attorney Yoyong Mamon, kag ang grupo ni Joe Macaya. Natawa isa-isa nung pabugal namon, kasi, "Huy, pwede ka nagapatawhay." Pero insaw sagad tamo kapag amo. Kay insaw, patas ninyo, may handum man kamo sa pamilya nyo. Kag patas namon, may handum man kami para sa karaydan natun tanan-tanan. Indi lang sa karaydan namon. Indi namon mapatuman ang karaydan sa taga-uma kag taga-banwa it balanse kon indi nyo kami pagsuportahan. Indi dya nga tinipon-tipon na nga amo dya kasimple, ah. Pagtapos ka dya gi, pwede mo mahambal sa kaugalingon ang pagtalikod mo. Buligan ko ra sanda. Pero waay dya ti pulos nga klase ka pagtipon-tipon kon pagtalikod ta, bay-i to tanda. Indi tanan kadya gi may amo ra nga konbiksyon. Obligasyon ko nga buligan ko sanda. Kay iban kanatun gi mahambal nga, nakakaon duman ko to pansit. Joke lang ra kana. Dya tana, pinamilya ka tato dyang istorya mo. Sa nagririmaw kami ni Kap Rex, may undeclared kag unsigned nga kontrata. Mabinuligay kami tanan. Waay ti walang iwanan, kumbaga. Man-an ra duwa. Man-an nanda ran. Ti, indi ra ko magpalawig. Duro pa daad mo hambal ko, pa indi pa dyan amo insakto nga magdiskurso, ti madalum. Pero tandai nyo lang ihambal ko nga dya. Amo dya Ang mga tungaw nga kandidato. Yeah. Nga kamaan magbatyag kung ano ang ginabatyag kang taga-uma. Ano ang kausa nga ginhambal ko sa pagpadagan ko independente, aw? Dar-on naton ang serbisyo ka munisipyo sa mga kaumhan. Patas si Tito Joe makaya, bisan truck, basta magpa-follow up ka project gi, ginasakyan na. Ano ro gid ayhan kung himuon nyo dyan nga vice mayor nyo? Balay na to sa San Julian, kay San Jose, tuktukan nyo. Kay dyan ran. Gani ginaangkat ta kamo tanan. Amo dya nga hugada. Kung tahor kamo, tubungi nyo kami. Kay tumbahon tang bangka. Isa la ra ka pagpinta. Isa la ra ka pagtamanyo. Kurida, salin sa ulo, sa tunga, sa buli. Pusoy ra sanda. Kay waay kami ti padaog kung ang tanan nga gapamati nga dya gi, nga amay kang puloy-an. Ukon ang iba nga mga solterito nga duro ti chicks, indi na kami pagtubungan. Dya abi. Isa lang ka eleksyon nga dya. Itubong ninyo ti bug-os ang inyo pagpati sa grupo ni Kap Rex Aprovechar. Kag kung nami lang ko magkanta, kantahan ko tana happy birthday. Kay man-an ko si Tito Larry, kag Engineer Masrian. Ulayhon nyo lang pag-uli nyo sa balay nyo, si James Ian Aliado Adelantar. Adelantar nang, nga pandagan konsehal sa banwa. Mayong hapon gid sa tanan-tanan. Okay, salamat gid, SB. Thank you.